Sebenarnya mah ijo jang ikel. Betul. Jang ikel nih. Pak jalan. Ijo. Mulih. Sing ada nuang kurangnya. Nyong ini balik. Halo, kali dia mah pergi kali. Hah, itu. Ini manjit ada ini gitu. Yang mat kamu tuh manjit, yang mat mai, tuh manjit. Ah, mak, tadi bangko-bangko ini ya. Nah, melingkar, no, yang balik. Ayo, kalau di perempat. Wih, tepuk tangan untuk penabur gue ini. buang melekat itu, ini bajangné. Iya, bagus. Hah? Oh, itu aja orangnya. Yén aku nyak generasi cara kéné demen ada jangan. Eh, coba. Wah, né bapak né Yesa né. Penguruk penabuh né. Adi dua ke panak pakai pali. Kan panak itu bina. Eh, luar biasa. Ya cara nas né Yesa, eh, nas né Yesa. Sirah né Yesa ya cara kelak biasa. Cara kelak dia. Jak moros kéné pokné. Wah, tuh. Wah, ini kita mengamal dong. Asal mengandap bangko ya, nih. Hei, cening bin pidan tengah itu dari sekat gongnya. Ya, ya, makanya jani aja onyang belajar ngecak. Hah? Hah? Aku takut itu kan. Ya. Aduh. Oh, Betara. Leman ati tiang. Wénten raris titiang mamargi niki. Ring swarga loka pungkas. Kondén mati marebung swarga lo ini ati lo. Ngiring para watek déwata makejang. Kewala ané sempat lagi déwék melantas. Uwuh dijaga, di macam pada dijaga, sing rérén-rérén. Menciri kondén di jaman ané madan Yuga. Kali cén madan ciri jaman Kali Yuga. Merebak aja nyamuk. Oh, éngkén manusa mangkén iba dadi betara. Kalau mengenai. Oh, uyutan tabrak beda. Begitu jam gempa bumi, jam hujan sing karuan, no. Bisa angin di sing di dina di sasih, bisa ada angin barat. Itu madan moné madan bumi Kali Yuga. Sekali Yuga lantas ada di madan Kali Sengara. Kali Sengara contohnya. Bin beda aja manusa nepuk dengan madan kesengsaraan, itu madan Kali Sengara. Sakala kéweh betara di swarga. Kéweh nih. Ya, kan malah di swarga jadi. Nah. Padahal mulai mati berbuat swarga sekali. Iya. suruh dari dalam nih. Aduh, né ngajak nyak mau I Ketut iya tuh. Tut. Tut. Héi, jangan mengaji. Ini kijang Upin Ipin ini. Sing ja mabakti, iki lah mabakti tadi, tadi iki gitu. Ayo. Sing bayar itu masih mana bakti. Sampun sudah bong aja ngomong. Pangwangesan kita tuh. Lir anir no lir nang to lir. Lahir kena. Bonyong gue. Iya. Nunas cang ke cang, gambar cang bisa gambar gambar di dia. Ini satu betara. Liu gati tu dani ni. Lawan melinggih tong topok motor ya. Motorane, ngopi ibu di warung kecil ini. Ya, tole, halo, tole. Ini cang ini. Nah, haha, masih sama. Coba dia, coba apa? Ini yang apa? Pung, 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 Pak, Pak. Aduh, aduh, aduh. Ini, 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 ini. Bebok itu tukang. Cek, cek. Macam-macam tukang sound ini ada pejati ini. Cek, cek. Mana ada macam bung, bung, bung. Aman. Oh, kalah nih. Ada siapa nih? Ada masih nih. Oh. Berapa dari cang tajam di dalamnya ini? Lumut ya. Cang ada di cang palu gitu. Ayo, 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 ayo. Ini prak, prak, lewat, prak, prak, lewat, prak, prak, lewat. Oh, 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 masalah nyetop tadi. Calang, parah. Kaput, kaput polé, pada mah tubuh karang gitu. Calang tuh polisi adat Bali pada wajib adat. Oh, calang. Calang, ya, pecéléng. Ada orang gedé pecéléng mah dah. Ngambil dong menjalan, ngambil. Bu, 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 sih. Weh, tumbén jani cang igal di warung itu. Ini tuh wayah bumi salah, weh. Di warung. Bu, ampun, bu, mau balik, bu, punya pun, bu, pokoknya. Wah, ini aku kamu mau belanja, Maya. Ya. Berarti ibu mau balik tiang, ibu Maya tiang, katanya. Gitu. Minimal bubur lah dua porsi. Kenyang-kenyang gitu ibu. Tuh, Dewa Ratu. Ada paling ke hijau, paling ke biru atau nama berayo. Mat hijau kada nigel ini. Ya, mat kamu, yo, mat, gini cara, gini cara. Gini cara. Gini cara. Udah lama salah sami mau nonton tiangnya. Iya, di dalamnya. Pemekasnya. Adi apa aja, Cang, di? Gede, itu. Merasa udah. Wih. Oke. Cek, cek, cek. Mati ya. Gini, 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 mik cito, ya, daki mik cito. Iya. Daki mik cito. Ada daki. Oh, oh. Tegal rumah di keran ini. Nyak hidup. Betul. Sing mik daki. Kenapa? Tukang sound daki buang rumah. Sing itu nak teknologi ada teknologi. Belum ya sing. Kéné wayah ubuan-ubuan nak di salo. Ah. Abuan, salo abuan. Ubuan, ubuh, ubuhan. Ubuh, ubuhan. Ya, biasa nak ngubuh céléng, gitu, cuma sampi. Oh. Ini gajah dan dua ubuh. Cang berpikir oleh tugasnya ya, berarti nak di salo itu setiap hari ada orang putus tedun rumah mama gajah. Patung tuh. Patung, nah? Iya. Rumah gitu. Pulang lampu, ya, kan? Engkol serang gajah, eh. Nah, sing nawang apa, nih? Kalau jangan lah kerja di mana? Udah bilang aja, cang. Ci lema, aduh. Ci lema katrok, gumi dini pendawan ci nak maju gumi. Gumi di Salo. Gumi dini kalah, ini pada di objek peristiwa dini. Apa benar mungkin itu? Oke. Pari apa? Paris. Sri Kota. Pariwisata. Tuh. Ini so. Ada objek pariwisata. Taman Pan apa pada sebut tuh? Taman Pecampuhan. Oh, Desa Pakraman Salo. Yén ci kan melekat ditu ngajar. Bisa ngajar. Tuh, oh. Eh, nih, mau? Ya. Sing. Jadi dah jauh. Oh, pelukatnya dari tapi oh, tahu boleh. Ya. Nak daun nak bisa jalan aja, malu baru depo. Muka tuh. Sing nawang apa, nak nama gunung niki dah nawang sing apa? Iya, nama gunung. Cai, Bo. Jelek nama gunung, eh. Jelek nama gunung, eh. Iya, jelek nama gunung. Iya, nama kota cara cang keren nanti ajak main abos nawang cia. Kan gumi Salo ni gumi maju, sakala update di HP apa-apa. Dija lu nama kota kan nama gunung. Iya. Cang lakon ke beli. Nama kota melena ya nama gunung, cara ci nama gunung nama jelek. Ayo ngapa nih orang? Jelek nama gunung. Ya, nama kota Manus makan lain ya nama gunung. Ya, nama kota Manus makan lain. Oh. Ya Manus. Ya Manus di nama kota. Hah? Di kamar mandi di Manus. Oh, medun ada keran, ini ada keran yang terbambu tuh tahu aja apa ada nih. Keran ini mengepres di dodo. Apa ada nih? Tower kan. Nama gunung sih yang mambu juga gitu. Wah, ayo dua di nama kota ini. Iya. Apa ada yang Manus tuh? Tower ada CS gitu. Tower. Hah? Ada tower tuh sawar yang tower tetap tenas beli ya. Oh, iya. Oke, oke. Oke. Cek, cek. Nah, nah, Pak, begini, Bang. Oh, ini nawang cara tukang soundnya. Oke. Anak Agung, ya? Anak Agung. Anak Agung Aji apa sih, kan? Sing, nah, angkat ini, angkat ini nih. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Ah, keren, Bang. Cek, cek. Ah. Wah, gimana dong suaranya? Ini, Bung, ini. Tuh, apa cang jejak pas dia ngomong mic ini? Oke. Setrum bunga cangnya. Ya, nyetrum berarti kaki mic ci to. Wah, wah. Benjang dia pegang-pegang mic bapak ke rumah dia apa? Apa namanya tuh? Kerang dulu. The shower adanya. Hah? Do you know the shower, okay? You understand? You not the bibir I am a patrol, yes? This is a shower. What, what? Apa what? Mau macam mana kan dia what? What? What, what? What? Shower. Hah? What? Shower. Oh, not one second. Aku not one second. Tidak setuju. Not one second, tidak setuju. Iya, tidak, artinya no. Tidak, no. Se satu one. Se satu one, benar. Tujuh seven, tidak setuju, not one seven. Lengah bahasa Inggris. Cara dia. Sawar misi tombol dua. Misi tombol dua. Barak sih. Barak sih. Biru sih. Biru sih. Barak air hangat. Air hangat. Biru air dingin. Kebus dingin ya. Oh. Periksa apa apa? Maksudnya? Kebus dingin ya artinya. Makanan dia. Apa makanan kota? Wih, siapa dan Pak? Periksa apa apa lah. Kedini bos aku. Makanan lima kota apa? Semangat. Semangat. Puyung hai. Petangnya, tengah, tengah cacai. Petangnya hamburger. Oh, secara ci lema gunung, ija ci manus paling ci ngalih tukad. Yén beli mamo nganggon tower, beli tower. Ci nung isi pulas kali yén mamo di tukad isi mau mengenai ci. Ada ngada awak bisa. Ambil ukuran ci kini beraja nyongkok. Ah, ci nu kéné. Tepang anaké ngadanin merentan bom kan semir nasi ya. Kenapa? Semir kuning. Halo. Makan siapa? Apa makan? Semangat. Semangat. Begrang. Tengah ini begrang. Petang lah begrang, magerengan. Aduh, jelék sana magunungan. Cara apa makanan magunung? Hah? Cara apa? Tuh, cara begrang, kita yén ci nuju ke tegalé, bo ngalih seroh ané binatang sing magetih dulu ci. Apa? Yé, beduda. Capung, kita dulu ci. Yén mau kota kan, seroh ané magetih, bé. Oh, seroh ané magetih. Ah, ané magetih. Seroh ané sing magetih, mana? Ah. Yén mau kota, seroh ané magetih. Ah. Pacak lintang itu sama dia. Ageng ke seroh. Jelék, temu gunung, sadar wong. Wah, ini ada yang mau pindah. Oke. Cuma malas ikut beli ya. Nah? Sangat pedidi nyén orang maktin nyén. Aku pedidi. Nah, wong beli ya, beli bisa ning ajum. Oh. Sakéwala dakin tunun beli nak lén ané nepukin. Man? Cang takon kén beli. Apa takon, Cik? Di kota dia manus. Di kamar mandi. Di kamar mandi apa manus? Yé, ijo nak mau keluar sih, yé, apa manus? Hah. Yé, di ijo man, nemu kota yé. Di tawar ya. Di tawar. Sawar ya. Sawar. Hah? Punya nekat di sawar di ijo tekan yé. Ya, di keran ya. Nah, tang meci bé. Soalnya nekat di keran ya. Uli di pipa ya. Pipa itu kalau dia. Ya, di pipa ya. Sekonén nekat di baé, sekonén salon ke pipa, di ijo tekan yé tuh. Banyak ke baé. Oh. Uli di keran ya. Sebutan pakai motor ya. Nah, secara penyan nekat di keran, di ijo tekan. Uli di PDAM. Tamu Cigunung. PDAM ijo ngalih yé beli. Yé. Di PDAM. Uli di kota ngemateng pipa ngajang-ngajang. Ngajang-ngajang. Oh. PDAM di Oh. Pipa. Oh. Bukan ngajang-ngajang. Oh, di Kesiman ngajang pipa. Ngajang. Begitu kali Tohpati mereret. Dia pada Tohpati bisa mereret pipa. Ada lampu merah tuh. Itu, sing lampu merah pipa. Oh. Ngajang, biar. Ngajang. Ngajang. Pén kali payang, pén ngajang. Pén ngajang, pén ngajang. Tekan, tekan, bumi ya. Udah. Tekan di. Bang tawang di nak uling gunung tekan. PDAM di nawang tuh. Iya. Nak memindo ajak cang. Hah? Maksud sih gitu? Tunggu cang manus tukar tuni itu. Oh. Salon di yé. Salon di yé. Oh, Pak PDAM. Iya. Pak, Pak Ketut Anjasmara. Pak Ketut Anjasmara. Wah, ngaran Ketut Anjasmara nya. Nyudah. Cang, cang. Cang, cang, ada cang. Bu, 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 ya. Kau menang, yang tolong, Bu, ya. Teguh PDAM sih. Teguh PDAM. Pak Ketut Anjasmara, itu cang nundong manus gini. Oh. Nggih, nggih, Pak PDAM, minta napi niki. Oh. Yang jagi, napi wastane jagi ngrereh toya anggon ring kota. Oh, si cang. Oh, apa pipa lah. Oh, pipa. Oh, jagi ngrereh toya. Nika mantan ring tebenan, ya, tiang kari manus iki ring luanan gitu ya. Di tebenan lantas pasang pipa beli ya. Oh. Begitu ya, mau mengalir ke pipa. Oh. Long-longan. Nekat lantas di kota. Cang mara satu kuning beli. Sisan kuning cang, sisan akin cang metlep ke pipa anggon beli manus, beli bekudang kuning tuh, Yan. Kurang bang bibir. Dakin cang beli nyalon-nyalon di kota. Kan beli man langsung cang. Nah, apa nah? Makan siapa berang? Manus nang meci. Makan siapa berang? Serjang itu udah puyuh hai capcay lo. Burger. Capcay? Capcay. Apa isi capcay ya? Iya, sayur hijau, wortel, kentang. Oh, be siap, be celeng, be balung. Sayur hijau apa mesti be balung? Iya, capcay balung. Oh, capcay balung. Nah, jadi cang takon. Iya. Sayur hijau, hijau di mana? Di Pekan Renang, kacang sayur hijau ah. Pekan Renang di mana? Di dagang. Dagangé ija makanan. Uli di keri ya, tuan dagang. Beh, keri, ada nama keri ini. Pick up. Pick up. Pick up. Beh, pick up. Punya kali pick up di ya. Man. Ya, uli di beden, pengen ke pick up. Cai maksud cang. Nah, uli di tanah mau sayur ijo. Tanah ijo nak mamula sayur ijo. Ujung-ujungnya gunung mana? Ada, ini siar ya. Nah, menang beci jani. Lalu cang nagih bubur cang ini. Sing, sing. Jani kalah beci jani. Maksudnya? Awal tahun 2017, Gunung Atus melegung, melek ke kota ngungsi. Benar, nyén itu. Iya. Petang mau ci kalah sih. Apa orang bilang ada yang munyi? Awal 2017, Gunung Atus melegung. Ada yang punya munyi. Ané ada tuh Gunung Agungé meletus. Udah budang batin nih nyanan orang pintu mau kunci, pintu mau kunti orang tidak. Nah, apa nah? Yén meletus Gunung Agung sini mau. Iya. Sengaku mengunci kene, ah, kita nggak tahu lah harmu. Yén sing ada beli ini nampar di kota ngungsi, bakal nasi ya. Ayo pamrih. Iya. Kita orang beli ya. Iya. Nampar cang udah ngungsi gitu. Cang alih ci ke gunung. Benar saja beli ngalih cang apa terang. Oh. Bawa jati ke kota. Oh. Bakal di kota. Iya. Bang, beli toko cang pulas. Kalau pakai beli pipis sih, kok cang ada di jalan tak ngungsi tuh ya. Yang mulai sekarang menyambung udah pakai pipis. Ayo pamrih beli di rumah. Mau gelo sih ada ngoyo, 2 bulan sih ada ngoyo, masa sih maya. Tuh kan beli lah jajak mau. Tulis lah mak beli cara bilang kita meningkat nih. Ayo ngagem beli lah rumah gitu kan. Iya. Meningkat apa lo di dasarnya mah? Dia batako, batu, bias. Dija beli semen. Bias. Hah? Dija beli bias. Untuk bangun nih. Iya. Hah? Toko bangun dija maan pang tawang beli. Ya, uli di. Sing. Uli di truk ya. Gue cang truk menghasilkan bias. Iya. Pang tawang beli tekan bias, beli truk, truk dija maan. Ya, di dealer. Jadi nak beli truk di dealer. Maksud cang truk dija maan bias. Di gunung. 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 Nah, gunung, gunung. Aduh, lahan cang tuh dadi apa, dadi sumber kehidupan bagi manusia. Bu, bubur yang kedua nanti. Pemenang. Lah, lagi deh. Lah. Beh, duduk, duduk, duduk. Lah, kalau bubur. Oh, dagang lodeh tuh. Apa mau dagang lodeh? Hah? Weh, lodeh tuh. Apa? Buah ané misi lunak. Nggih. Rujak lah ané lodeh. Itu yang lodeh, lodeh. Di sisi Bali tuh. Terus empuk. Ini aspal, ini juga di aspal. Sekarang gua karpet. Pergi nawa. Ini aspal. Pedagang man pis. Raga man pis, eh? Hah? Raga man pis, eh? Hah? Sing tahu. Ah, coba nak kono, sama mana pis, pis, eh? Iya. Ya, sa. Halo, ya, ya, sing man, dia ketok mbok yo, eh. Tadi ketok cimon, eh. Cang berpikir, cang. Iya. Sekali bapak Yesa nih, Yesa. Cang pertama kali. Dulu ya, Pak. Iya, bapak Yesa bagus, ganteng gitu. Ngelek Yesa selem ben. Nak dua selekannya beli. Oh, gitu? Yesa dua selekannya beli. Barang aja masuk di Denpasar, Yesa. Iya, Yesa. Oh. Tuh tukang wug tapel di kampus sama dia. Tuh orang tukang wug. Enggak mau ya di kelas kan. Tampar ke dosen, wes, ah. Tuh orang tukang wug. Ya kan? Ini nak kuawo ya. Ada yang ngurus kanggongan, nyén ada yang beli. Nyén ngurus. Nyén ada yang beli. Nyén. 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 Nyén canawan. Nyén ngurus. Ah. Oh, Yesa, oh. Yesa. Tuh orang beli nguwug kan. Oh, pengurus ya? Wah, jangan jelek, itu 2 jam nggak mau lu orang. Wih, tadi. Nih. Nih, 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 gajah, eh. Gajah minonya, nih. Nih, nih. Aduh, ikut apa nih, gajah mino, orang? Oh, gajah, apa tuh gajahnya, nih? Nih, nih. Esa. Juru Bendesa konen. Damar. Dalang nyén? Ada dalang di? Désa. Oh, Désa. Sakala terkenal jelema to demen ngaé-ngaé. Tukang ngaé. Oh, klian di salon nyén? Esa. Bendésa di salon nyén? Nyén? Esa. Ané ngaé pejatian nyén? Jadi Esa. Ané ngurun di mai nyén? Esa. Esa ini jadi gumi dia. Kalau cang nak merasa manyama, yén prinsip cang sih kéto. Yén nak bo merasa manyama, yén bo bani walék, bo bani wada anak, berarti merasa dekat, merasa manyama. Sangkal cang bani wada I Esa. Mula saja yén dadi manusa, da pragat ngortaang anak uling duri. Orta ané pasaja dadi manusa, sangkal ada manusa ngelah né madan swadarma. Swadarma, eh? Kewajiban nyalanang ané madan darma. Oh. Kebaikan pasaja, patut nyentuh gelaran. Saja yén ada timpal, kuala timpal, omong timpal di belakang to madan jelema munafik. Oh. Sangkal pamekas aku ini. Ada né beli kelawan cang lantas dini di swarga loka. Hah? Dugas manuk wih 200 beli to toleh gede beli ato. Jagat Medang Kemulan ja kadi rasa becek nyatuk beli. Apa yang anak? Ini aku nadak pun besing kita. Besing kita. Di déwék ngoyong di swarga kena nepung jagat. Bumi lantas wong mula gitu ya semula. Para watek déwata lantas tunas kéngkén pidabdab jagat. Ini ke Sang Hyang Tri Semaya. Sang Hyang Tri Semaya. Kéngkén pidabdab di kang-kang itu bakal ngelangguh ke jagat dan itu. Hah. Inggih Ratu, Ratu, inggih Betara. Duaning sampun angkal antuk titiang mapidabdab durus mawungu, mawungu palungguh Ratu. Ngajak kalau ngejang jet ke wah. Ih, ini aku nyak dong, makam, makam, ini pengkain aku Betara kira-kira. Jadi parah nih, Bang, gitu. Ya, pernah kamu guna, Bang. Kakak lo, Bang. Hyang Wisnu. Oh, Ranten Hyang Gelar Pemangkan Iswara. Yes, yes, Pak. Hyang Brahma, kénten anak itu Hyang Iswara. Dadi antian mata baru, malu wonten Medang Kemulan, antian malu wonten kanang swarga, mangkan metu mata baru. Sing jadi jagat, kali rasa kebus bumi, kali swarga masih kerasa kebus, ha? Oh, ya, ini mau, ya. Oh, ya, ini mau, ya. Singgih Ratu Betara Wisnu, sira titiang matur ring ajeng Palungguh Ratu. Rika wénten ring jagat Medang Kemulan, becik lan mangkin boya suos wantah sané mawon rikalané patemuan Ida Betari Durga kalawan Ida Betara Siwa rika ring jagat nika sané mawon. Bakal mangkul tuh ngani wadah. Sang Hyang Brahma anak. Sampun Palungguh Ratu kena ring jagat Medang Kemulan. Mapan tan geni antuk baya. Kan sida mamacang ngicénin kan sida. Antian kayu geni ketipati minyak ya tujuan. Kerdian. Ya. Ini bakal mati, ya. Yan mungkin yatun nirgon. Nirgon dengan itu ketemu. Kumang dewa. Wacana itu Betara Brahma. Hah? Sira Ratu Sang Hyang Wisnu. Yén kadi amuniki wicara, ya, becik wénten jagat ring Medang Bulan, kalungguhan, lan manyang titiang jagat itu, jaga ngawit anu kawéntenan jagaté, ring dija minab kadéwatan Palungguh Ratuné. Wilayah kayun-kayuné sampun becik kawéntenan jagat kadi mangkin. Yan kaya hidup ing ulun, maka pangrita mari sekaman ijang. Ya, sakti ing ulun sira Sang Hyang Aji Saraswati. Maka guru. Jangan pikir, aduh. Palungguh Ratu pinaka pangenaning nyidayang minakadi sawatek sarwa prani wénten ring jagat. Titiang sané ngeman pemaning miara kawéntenan sarwa praniné ping kalih sakti titiang wantah Sang Hyang Aji Saraswati. Sané nguripin ngegegin kawéntenan sarwa praniné maduluran antuk sastra ajiné sané mangkin becik kawéntenan jagaté. Adi punapi yén ten titiang jangka ngwaliang ka jati mula kawéntenan jagaté. Nah, semakin sudah ya, Ratu Betara Iswara. Semakin dia sampun kadi puniki wicara, kawéntenan jagaté sampun becik, pengapian Palungguh Ratu. Jagi nganutin Ida Betara Wisnu napi titiang. Yo. Sang Hyang Parakuno, sajagarian. Lawa-lawa yang wiwéka, ayo, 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 biasa. Wong iku dewata, wong iku dewata. Bapan nikang anu pada Sang Mawang Rati. Ayo, winani ketanopo nikang biasa. Ing nikang Brahma Jati Memet. Dengan uparangan Irayana, kaya apa ngikil kena? Upasmi lana loka wina, sira yen aku sepakat, makan dulu. Ida Sang Hyang Iswara, kekari Sang Hyang Wisnu, sing setinut ken, awas Ida Betara Brahma, kengken kemenangan deh. Mapan suba Brahmantya ne ketemuan ban Brahmantya, sina pakan nyangat tuh, bumi ini. Jadi, resmi ya. Ya, ya, kenapa? Kenapa? Kenapa itu? Lama kanu. Yan begini, ayo mati si Riyani pelaku wipraya. Ya. Sugra, sugra titiang Hyang Raja. Boya ja titiang jaga ngrebet ngawé swarga luhur. Sané mangkin kawéntenan jagat medang kamulané becik. Punapiang titiang dados déwata. Samaliha titiang mula tugas titiang jaga ngupahayu, upapira kawéntenan jagat. Punapiang mangkin. Ida sampun sauring. Ida Batari Durga kelawan Kala Lugra kacebuk ditu madan di sendra anu ayu. Tuh, makawinang kakak. Napi mawinan titiang nénten tangkil maring ajeng. Duaning sané ngripta titiang, malenggahan titiang. Mula, si Aji sané ngajak. Yén ibu, sing mula titiang ngalih jalan lekad dogén. Maruang usul dadi kabrahmatian Ida Batari Durga. Pilih, pacang nadah joyaring para. Itulah Ida Batara Siwa. Nampakin pastu Ida Batari Durga. Ring bani lekadna kapining putrane. Oh, mawinan Ida Batari Durga ada di Sindra ada. Yaning siap lantas ngadakan Déwa Sri. Sing bakal mesti kulit muncul penyalan Déwa. Kinawian ketikanan kelakuan. Oh, jadi Déwa kepada patuh kelakuan. Kelarang ané madan sari. Kelarang ané madan kesenian. Oleh ting setia, ané hidayah iman. Malu, aku, rupa, wigena, dan Yén ning suba langu, sing nyak mirip. Raya Pati, ingandika temen terus datang. Aduh, Bli. Yén sing ada bunga né bakal merebat, jani ada punggus itu. Sang Hyang Narada. Oh, gitu. Waduh, ingandika. Atemahaken Tri Semaya, Wisnu atemahaken Elah, Brahma atemahaken Pemrempah, Iswara atemahaken. Waduh, kawané. Terus, terus. Yén kadi asapunika sampun antar panitia, kula seratu mriki, seratu. Mangke sira Sang Hyang Tri Semaya. Yan bener suba kéto atur déwané banyak melihat. Pasti temen pasti mampu. Jaya Dewi Sri Sang Hyang Brahma, pangante kang betul. Ih, Brahma mangkana Iswara. Iya, tuning mangkana lagi nak betul baru anak petang kula. Lama kali sida paripurna. Jadi, papan suba, atau pupus ke Sang Hyang Narada, itu Sang Hyang Tri Semaya semua masih nedunin kalau banyak. Wah, wah. Ida Sang Hyang Wisnu Widya saking Utara, metuah di kandang teping cilik. Ah. Eh, dulu. Wah. Ida Sang Hyang Iswara, metuah Barong Sari. Ida Hyang Rama, metuah kandang teping bang. Jadi, ayat akhir, akhir. Sida Ratu, Ratu Sang Hyang Tri Semaya, ri sasampune Palungguh Ratu, nuti rupa mahan kelanguan, terus, terus mau Palungguh. Terus, terus, Déwa Ratu kami rawuh ya tadi. Rumah itu. Wah, ketopek jelek. Luar biasa. Lanjutin ngetis para panjang. Titiang saking ring Ida krama sareng sami, duaning Betara sampun sedut, napak pertiwi pacang solah, tunas titiang sareng sami mangda mriki. Aduh. ring rauh ring Pura Dalem, wénten sané sampun tiang ngaturang bakti sareng sami ring ngaturang pangupahan.